20 cm a tak robím s tou salto. Hej? To urobo ti dám. Dobre. Daj, mu dám 20 cm. Daj mu, ja som už dal 40. Už si mu dal? Kde on Hej. kameruje? Čakaj, urob salto. Aj na právo. A budeš na YouTube. Dobre, na YouTube, hej. Na YouTube budeš. A ja nedáš. Urob salto. Normálne cez Instagram. Hej. On má! Čakaj, 10. Čakaj, tu máš 15. Kúkaj, hej, koble. A urob. Dobre, tak. No tohle. Hej, čigapa, to toto je. Ideme tam. Taký chujoviny ja neviem. Poď, ideš. Policajti. Idete, dávaj. Hej, aspoň 2 také. Čo? Neviem toto. Hej, na... No dávaj, tu na asfalte. Opa. A daj breakdance. Ešte dám, lepšie. Za 20 centov ti dá breakdance. Ja mám lepšie dám. Ja mám lepšie dám. No daj ty. A daj peniazy. Hej, ty peniazy, potom ti dám. Poďme sa auta, potom peniaze. A on sa daj mi 30 cm. Čo, 30 centy? Hej. Dáme ti 20, keď chytíš toho Luka za isla. Ja mám viac ako moje brejky. Čo? Viac ako moje brejky. Máš breaky? Daj 20 centy a urobi breakdance. Šimon, daj mu. Čakaj. 20 centov ti dá urobi breakdance. Dobre, to. A ja vám ukážem, hej. Dobre. Hej. To. Breakdance za 20 centov. Hej? Dávaj, hej. A daj prvo. Daj mu Šimon. Čakaj. Čakaj, zubač. Ja si nemám peňaženku. Toďi. Toč to nezastávaj. Jak sa voláš? Ja? Jodík. Ďodík? Hej. Chceš byť na YouTube? Hej. No. Vy chcete byť na YouTube? Ukáž tu. Dal si mu? Hej. Urob, no dávaj. Chcem sa. Pozor. Idete, breakdance. Zapni pesničku im. Štievo, zapni pesničku. Zapni im pesničku. Dobre. Ja chcem brejky. Breaky zober. Zober breaky, kamo. Dobre. Ešte, poď ešte. No i. Ten vie, pozri na ňo, on vie. Dobre. A tam na tráve sprav ešte, no tu sa rozbije. Ale peňaženku, tak to robili. Ukáž tu, staďo, daj salto. Hej? To podať salto, staďo. Netreba? Treba, keď chceš peniaze. Poď ešte. A on vie, nie? Dobrý. Kto ťa učil? Ja. Ty? Ty si učiteľ? Ja som vedel. Ešte breakdance, poď, bracho, daj salto. Opa. No a bavite. Už nebudú breaky. Peťo vám ukáže. Natoč Peťa, Peťo im ukáže. Peťo, ukáž im. On vie tiež, on jeho učil Laci Strike. Serus, čau. Rytmus, teba rytmus? Zakývaj mi, serus. Ich učil rytmus. Poď, ešte tam je. A. Ešte, daj ešte. Poď. Dobre. Aj ten vie, pozri. Dobre.